Unjongo Kali nowenza unyaka wesithathu kwizifundo zakhe ze-BCom ngomnye wabafundi abangakwaziyo ukuhlawulelwa imfundo yabo ngu-NSFAS. Inkxaso mali yebhasara wayifumanayo ngenxa yokuphumelela emagqabini ngo-2017 iye yanqunyanyiswa ngenxa yeengxaki zemali. Year in, year out, I'm unable to register without having to either sign an acknowledgement of debt form or basically make a payment arrangement which I obviously do not afford to pay every month to the institution. So there are some students that are still paying the institution money because, some of them even result to going to loan sharks to try and get money to gain access inside university. Kungoku nje lubuyiselwe uzinzo kwicampus yaseKapa kule veki okukulandela isigqibo sokuvunyelwa kwabafundi ekubeni babhalisele izifundo zalonyaka nangona besenawo amatyala. We are very grateful that Professor Tyrone, our VC, managed to lead our institutions and expose that indeed students can register for free, that indeed it's possible for students to register without paying. And then we also call upon all other VCs to join. Bobabini uKali noDlamini bathi kubalekile kuba kuqutyiswane nawo ngokukhawuleza umba wamatyala abafundi okuchazwe njengowona mcelimngeni ojongene nabafundi abangathathi ntweni kweli.